nyɛ teesi duroba n bɔri paasinja gari m maŋa. Di zuɣu yɛn yaba din beni nyin yɛlim ma. N zo biɛhilli, a ni yɛli shɛm maa wumiya, tɔ amaa ni yɛn yɛla shɛli nyɛla bɛ ni daa chaŋ chandi maa, a yi chaŋ li, a ku lahi kuna. Sarati ka soli maa zuɣu. Ah, din ŋuna n wumiya n yaba. Dini din yi bɛ ni be shɛba zuɣu maa, n yaba. A ni nya bɛ zaɣ yino kam nyina, di ku piɛpiɛmi yi ŋ-ŋɔ. Bɛ nyina ka yɛli ma, bɛ nyina ku piɛpiɛ ŋ-ŋɔ. N ku piɛ, shɛ, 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 shɛ a ni nya bimbɛri maa nyina maa, di ku naan ku piɛpiɛmi ku yihi yina ŋ-ŋɔ. Di ku piɛmi yina kaman dini ŋɔ ni be shɛm ŋɔ. To Tamalima yi wumda lahabali shɛli din na kuli yuli paati na nyɛla ni ti Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba nyɛla ban chaŋ pali suɣa yɔɣu ŋɔ maa ni nti n-kpɛriti bɛ kpɛrigu ka bɛ loori saɣim. Bɛ loori ŋɔ maa ni saɣim ka bɛ na be dini n-na maanda ka bimbɛri yina nti n-gbahiri ba. Di zuɣu ŋunkam zaa baŋ ni o bia nyɛla ŋun chaŋ kpɛrigu kpɛribu, ŋun kpaŋmi ka o kpuɣi napɔŋ n-chaŋ kpali suɣa yɔɣu ŋɔ maa ni nti faagi lala kpɛrikpɛriti ŋɔ maa n-zaŋ m. Yi maani li mi N sa bɔhim ya, n sa bɔhim a loori maa mali alaafee ka a ni ii. A yi sayi ma ni di kaara ti n-lan ku haai li. Wai, afa kira salma. Naawuni gafara baabu ba wai cha ba sa la ila yanim ni faama ba. Ka n yɛ paɣa mali wai dama la Naawuni o yɛ ti.